أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر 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 إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونشكره ونتوب إليه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله عز جاره وجل ثناؤه وتقدست أسماؤه ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وأمينه على وحيه وخيرته من خلقه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف بإذن ربه الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الشرفاء وصحبه النجباء وعلى من دعا بدعوته وجاهد في سبيل الله حق جهاده وسار على نهجه واقتفى أثره بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بوصية الله سبحانه وتعالى للأولين والآخرين ألا وهي الوصية بتقوى الله فاتقوا الله سبحانه وتعالى أيها المؤمنون قال تعالى وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب وقال النبي صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. My dear respected brothers and sisters, we thank Allah subhanahu wa ta'ala that we are celebrating Eid al-Adha here in the open field and we have given our attendance. And today when the people are attending here, Allah subhanahu wa ta'ala will be forgiving our sins. Ameen. May Allah subhanahu wa ta'ala forgive all of us. Ameen. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Today, Mina, Makkah, Muzdalifah is very, very busy. Millions of people are there and they are saying takbir for the sake of Allah. They have done their stoning. Now they are doing the slaughtering. And then they are going to Makkah doing Tawaf al-Ifada, Tawaf al-Ziyarah for the Tawaf, doing their sa'i and again coming back to Mina. And they are thanking Allah. But remember, Allah Ta'ala has given us something special that Allah Ta'ala did not give those people in Hajj. We are doing Salatu Eid al-Adha and they don't have any Salatu Eid al-Adha in Mina. There is no Eid Salah in Mina because there is the bigger Eid. That's why they have to do without Salatu Eid al-Adha. And Alhamdulillah, Allah Ta'ala blessed us that we are celebrating with Salah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. This Eid al-Adha is all about sacrifice for the sake of Allah.
This Qurbani is being closer to Allah subhanahu wa ta'ala. And remember, the whole essence of the Sharia, of this deen, that we continue worshipping Allah subhanahu wa ta'ala. And shaitan does not misguide us, and shaitan does not misguide our children. That is very, very important. I understand that people become busy with something less important. Instead of listening khutbah, people will be busy with the Facebook Live. That's what's from shaitan. If you're doing it for a purpose different, but not every single one of us have to do it, no. That's why please listen to khutbah. Fear Allah, worship Allah, and let your children worship Allah. That is all about the teaching of Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. The purpose of your life, my brothers and sisters, is worshiping Allah. Allah Ta'ala created you and me to worship Him alone. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. I did not create mankind and jinkind except to worship Me alone. And Ibrahim alayhi salam, he was the best example of worshiping Allah subhanahu wa ta'ala. Whenever Allah Ta'ala tested him for anything, he said, Ya Allah, I am ready. إِذْ قَالَ لَهُ رَبُّهُ أَسْلِمْ قَالَ أَسْلَمْتُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ. When Allah Ta'ala said, Ibrahim, surrender, then Ibrahim alayhi salam said, I have surrendered for the sake of Allah. Whenever any test Ibrahim alayhi salam gone through, he passed successfully. And the final test was when Allah Ta'ala wanted to test him. Does he love his son more, or does he love Allah subhanahu wa ta'ala more? That was the final test. And Ibrahim alayhi salam, he loves Allah. Ismail alayhi salam, his son, he also loves Allah. The son and the father, both of them agreed that they love Allah the most. And finally, that happened once in the history only. The father, caring father, is slaughtering beloved son. And he is real slaughtering. Why? For the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. And Allah Ta'ala said, وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ. The believers, they love Allah subhanahu wa ta'ala the most. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Son and the father having discussion. إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. Oh my dear son, I have seen in the dream I am slaughtering you. What's your opinion? Like father, like son. Son said, يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Do whatever Allah told you to do, not only slaughtering. If Allah tells you to do something else, do that as well. And I will have my sabr, my patience. فَلَمَّا أَسْلَمَ وَتَلَّهُ لِلْجَبِينِ. When Ibrahim is ready to slaughter with his knife and Ismail is ready to be slaughtered, then what happened? Subhanallah, look like in Mina, the sun is stopping, the stars are looking, the moons are looking, all the mountains are crying, the birds and the animals are looking. How come a father slaughtering on son? But Allah is not cruel. Allah Ta'ala wanted to test Ibrahim, but Allah Ta'ala did not want to kill Ismail alayhi salam. The hikmah of Allah, the wisdom of Allah, Ibrahim been tested and Ismail been protected. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allah subhanahu wa ta'ala became so happy with Ibrahim alayhi salam. فَلَمَّا أَسْلَمَ وَتَلَّهُ لِلْجَبِينِ وَنَادَيْنَاهُ أَن يَا إِبْرَاهِيمُ. Allah is calling upon by Ibrahim's name. Oh Ibrahim, stop. قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا.
you have fulfilled your dream. Inna kadhalika najzi al-muhsinin. You are a muhsin, and I'll be rewarding you with a great reward. وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ. I'll be changing the slaughtering with the slaughtering of animals. Not only you'll be doing it, the people will be coming unto the day of Qiyamah. They will be following you, and they will be saying the Sunnah of Ibrahim. وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ. Salamun ala Ibrahim. Salute to Ibrahim. Salam on Ibrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. What do we learn? We learn that if you are a father, then you are Ibrahim alayhi salam, like him. If you are a son, you like Ismail alayhi salam. And you love one another, but you should love Allah the most. And you should be ready to sacrifice anything you may have for the sake of Allah. Sacrificing for the sake of Allah. That's our lesson to learn today. And remember, we'll be slaughtering animals. We'll be eating the meat. Allah Ta'ala not going to get anything. لَن يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ. It's not the flesh or the blood will go to Allah. Only taqwa will be going to Allah Ta'ala. If you are the sahib and nisab of zakat today, if you have enough money that zakat is forced upon you today, then according to the Hanafi's point of view, then Qurbani, Udhiyya, giving Qurbani will be wajib upon you. That's why if you haven't organized your Qurbani yet, you should be organizing your Qurbani for the sake of Allah. It's not only organizing, you have to love the money, you have to love the slaughtering, and you love it for the sake of Allah, and give it with the full sincerity, full ikhlas. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. I understand that so many people are here today. He wanted to be in Mina now, in Makkah, and wanted to go for Hajj. Unfortunately, some people went and he couldn't go. May Allah subhanahu wa ta'ala give you full reward of Maqbul Hajj without going for intention. Ameen. Say Ameen. Ameen. Louder Ameen. Ameen. And inshallah, may Allah ta'ala give us tawfiq that we can go very, very soon. Inshallah, may Allah accept us for next year, inshallah. Ameen. And the people are doing Hajj, may Allah subhanahu wa ta'ala accept their Hajj mabrur. Say Ameen. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. And remember, I have said three things. Number one, this celebration is to thank Allah. For the sake of Allah subhanahu wa ta'ala, be happy today, no problem. But remember, we have to show that we Muslim community celebrate our Eid with discipline nicely. We don't do anything destructive. That's number one. Number two, we need to keep worshipping Allah Ta'ala. This time is a very, very difficult time. People are losing their iman. People are becoming kafir, sometimes they don't realize it. That's why it's very, very important we keep worshipping Allah Ta'ala. Our children remain one deen, and we, until we die, we continue worshipping Allah Subhanahu wa Ta'ala. And finally, we need to sacrifice for the sake of Allah, as Ibrahim alayhi salam did sacrifice his own son, loving Allah subhanahu wa ta'ala. وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحمد الله حمد الشاكرين وأصلي وأسلم على النبي الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه أجمعين، وبعد. هذا ألا صلوا وسلموا على البشير النذير كما أمركم بذلك اللطيف الخبير. فقال عز من قائل إن الله وملائكته يصلون على النبي
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك وحبيبك ونبيك خليلك مصطفاك محمد بن عبد الله العربي صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. آمين آمين. أعز الإسلام والمسلمين. آمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. آمين. الكفرة والمبتدئة والمشركين. اللهم عليك بأعدائك أعداء الدين يا رب العالمين. آمين. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر يا رب العالمين. آمين. اللهم أرنا بهم عجائب قدرتك يا رب العالمين. آمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي اليمن وفي سوريا وفي بورما وفي أفغانستان وفي جميع أنحاء العالم يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم يا رب العالمين. اللهم تقبل من الحجاج حجهم كحج مبرور وسعي مشكور وذنب مغفور وتجارة لن تبور. يا عالم ما في الصدور أخرجنا يا الله من الظلمات إلى النور. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين جميعا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيي على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر ولله الحمد.